Hüp Hüp Diyarı kanalımıza hoş geldiniz. Sevimli köpeklerin orman macerası. Güneş yeni yükselmişti. İki sevimli köpek, kuyruklarını sallayarak ormanın gizemli yollarına adım attı. Heyecanları gözlerinden okunuyordu. Ormanın içi kuş sesleriyle doluydu. İki dost merakla etraflarına bakınıyor, yeni kokuları takip ediyorlardı. Macera onları bekliyordu. Bir anda küçük tavşanları hızla geçtiğini gördüler. Bu onların da hızlanmasına sebep oldu. Peşinden koşmaya başladılar. Koşarken etraf daha da sıklaştı. Aniden bir yaban arısının kovanına yaklaştıklarını fark ettiler. Ancak çok geçti, arılar peşlerindeydi. Hızla bir mağaraya sığınarak güvende olduklarını hissettiler. Mağarada ormanın nasıl korunması gerektiğini anlatan gizemli bir kitap buldular. Sahipleri onlara kitap okuyor ve onlar da dikkatle dinliyordu. Ormanın sırlarını öğrenmek onları daha da heyecanlandırdı. Ormanı korumak için neler yapabileceklerini düşündüler. Gün batımında yeni bilgilerle ve maceralarla dolu olarak evlerine döndüler.